Күндү Киристээн нэһилиэгин олохтоохторо, бүгүн олунньу 13 күнүгэр Саха сиригэр дойдубут төрүт тылбыт сыла үүннэ. Онон нэһилиэкпит олохтоохторун бука барыгытын төрүт саха тылынан бука барыгытын истинник эҕэрдэлиибин. Уонна тобии нэһилиэкпитигэр бу биир нэдиэлэлээх саха төрүт тылыгар декада оскуолаҕа, детсадка арыллан үлэтин саҕалаата. Уонна бу биир нэдиэлэ устата бу биһиги оскуолабыт араас хайысхалаах тэрээһиннэр буолуохтара төрүт тылыгар уонна оҕобут уһуйааныгар эмиэ. Ону таһынан биһиги нэһилиэкпит бу киинин библиотекатыгар буоллаҕынан эмиэ бу күннэргэ сахалыы диктант хоруйуутугар эмиэ тэрээһин буолуоҕа. Онон бука барыгытын нэһилиэкпит олохтоохторун бу ыытыллар тэрээһиннэргэ кэлэн көхтөөхтүк кыттын диэн ыҥырабын уонна бука барыгытын өссө төгүл төрөөбүт төрүт тыл күнүнэн итиитик истинник олохтоох дьаһалта, нэһилиэк сэбиэтин депутаттарын уонна тус бэйэм ааппыттан.